Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi notification nailaina, notification Udaipur district ni bwkhaktwi rijak kha. Hwnkhe obo rijak kha naidi requirement notification. O notification wngkha hwnkhe kainwi post tongo, kaisa hwnkhe manager tei accountant tei kaisa hwnkhe. Hinkhe norok tomungno apply khlaina muchung tongkha, hwnkhe video no paithak jora twi nai tongdi, kaham khe saimana bagwi. Oro twlangjaknai naidi purely contract basic se wngnai, omo posting wngkha hwnkhe naidi Bijoyi Mohila Cluster Bohumukhi Samabaya Samiti Limited, CLF, hwnkha hwnkhe borokni address hwnkhe naidi Salgara GP, Tepania RD Block, Udaipur, Gumoti district ni bwkhaktwi. Hwnkha hwnkhe naidi manager o tongo khoroksa post no, omo age limit hwnkha hwnkhe 20 ni simi 40 rijak kha. Provision naidi, provision period phuru 5000 rijaknai tei after provision hwnkhe 8000. Hwnkhe qualification hwnkha hwnkhe to graduate sanjak kha oro, je je graduate khlaijak tei computer knowledge tongnai rok borok ri manai. Tei experience hwnkhe naidi 2 years experience of working with self help group, village organization tei omo rogo tongkha hwnkha hwnkhe computer knowledge rogo tongkha apply khlai manai. Place of posting naidi Bijoyi Mohila Cluster Samabaya Samiti o wngnai. Provision ni period hwnkhe 6 to 12 months rijak kha o jaga o. Hinkhe tomungno norok apply khlaina muchung tongkha hwnkhe education qualification norok bai mili tongkha hwnkhe apply khlai naidi. Hwnkhe omo naidi tei kaisa hwnkhe accountant tongo, oro chwla bwrwi apply khlai manai. Oro bo 20 ni simi 40 years, tei oro naidi 4000 provision period rijaknai, tei after provision o 7000 khlai rijaknai. Oro bo je je graduate khlaijak apply khlai mano, haiphano computer ni knowledge tongna nangnai, oro 1 year experience bo sanjak kha naidi with computer DCA tei account system. Hinkhe place of posting to Bijoyi Mohila Cluster Bohumukhi Samabaya Samiti o wngnai. Hinkhe provision period hwnkhe 6 to 12 months wngnai. Hwnkha hwnkhe omo to purely contract basic se wngnai. Hinkhe tei ulo extend khlai mano nini performance naiwi hinwi oro rijak kha. Tei basic computer knowledge sai mana nangnai Excel, Word, PowerPoint omorok. Hinkhe norokni application wngkha hwnkhe 1st June ni simi 15 June jora 11 ta ni simi 2 ta PM jora norok application rwi manai. O application norok borokni address o ma rwnai Bijoyi Mohila Cluster Bohumukhi Samabaya Samiti. Hwnkha hwnkhe joto documents twlang bai norokni CV hai khe biodata ma rinai. Hwnkha hwnkhe oro rwjaknai naidi. First je je naidi self help group ni member hai khe self help group family member rokno priority rwjaknai kwbang kuk. Hwnkhe tei oro tongna nangnai two wheeler tei driving license bo tongna nangnai hinwi sakha. Hwnkhe borokni contact number bo tongo, norok borok bai kwrwng mano tomungno, omoni bagwi teibo kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hinkhe norok tomungno interested tongkhai apply khlai naidi, apply khlaina muchung kha hwnkha hwnkhe. Hwnkhe tini ni bagwi amswkno wng situng, jotono no hambai.